Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине йӗркеленӗренпе 25 ҫул ҫитет. Унӑн историйӗпе халӗ Наци музейӗнчи куравра паллашма пулать. 25 ҫул нумай та мар, сахал та мар. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем ҫынсене пушар тухсан, шывра путма пуҫласан, вӑрманта ҫухалсан тата ытти пӑтӑрмахран яланах ҫӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Васкавлӑ вӑхӑтра пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекен кашниех паттӑр. Вӗсем ҫинчен уйрӑм кӗнеке те кӑларма пулать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Унта ҫӑлавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ чи асра юлнӑ самантсене сӑнарланӑ. Куравра пушар хуралӗнче тӑрӑшакансен тумтирӗпе ӗҫ хатӗрӗсене, совет саманинчи ятарлӑ автомобиле те кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак паллӑ пулӑма халалласа 25 ырӑ ӗҫ акци иртет. Унта Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен 25 ырӑ ӗҫ тумалла.